Janji abang tetap setia. Anterin dong saya pulang bang. Jangan takut, jangan bimbang, naik deng ke mobil abang. No mobil yang putih. Yang putih yang mana dong bang? Ambulan. Yeah. Duh kasihan, aduh Amel, punya laki namanya Maeng. Kenapa jadi begitu? Ngapa? Lah, laki bawa-bawa bang. Emang laki lu namanya siapa? Maeng. Iya, panggilannya kan Betawi, biar akrab panggilannya Maeng. Lakinya tiga. Lah, lemes banget tuh bang. Anaknya atuh, lakinya tiga. Kecil-kecil doyan. Itu tadi dari mana tadi tuh? Gue lupa dah. Kecil-kecil nafsuin juga sih, repot ya. Pengen nyanyi aja bawaannya gitu. Kenapa jadi begitu? Baru kawin ditinggalin. Udah nasib Amel begini bang. Baru kawin diceraiin. Bang jangan godein saya seorang jande. Peduli adek jande, abang tetap setia. Jangan takut, jangan bimbang, naik deneng ke mobil abang. Kita kemana bang? Pokoknya abang ajak ke mall. Kita belanja bang. Parkir mobil. Habis lu ketagihan banget bang nyanyi sama gua. Melorot tuh celana. Nyanyi media naik turun. Naik turun apaan ya? Sendal gue ini ada yang kejengklek, kadang kagak. Kapan albumnya nongol? Albumnya gila, langsung 3. Yang satu setan kredit. Yang satu siluman condet. Lah lagu judulnya begitu. No panggil dong Bang Ben, Bang Beno nyanyi dong gitu. Bang Beno. Nyanyi dong Bang Beno. Bang Beno. Yeah. Dia grogi apa Amel? Beliau nyanyinya maunya sama manusia pasangannya. Emang gua apaan? Kalau bukan manusia dia ogah. Yalah bang, lu aja sama gua terpesona. Yelah. Anaknya mirip gua masa. Ya amit-amit abang bayi. Lagi bikinnya bayangin muka gua. Ya jadi mirip gua. Malam-malam SMS, gua 3 jam di kamar dia. Bisa. Dia dikunciin gua di situ. Nyanyi lagi Neng. Lagu apa nih? Bang Beno, minta lagu apaan bang? Apaan aja kalau Bang Beno mah enak aja. Lu mau nyanyi lagu kiamat juga boleh. Lagu apaan aja boleh ya. Lagu itu tuh yang hijau stop, yang kuning ih jalan. Penyanyi kok orang lucu kok gak boleh, mau kencing aja bawaannya dia. Ayo lagu merah ya. Salah. masuk, ada truk kacang ijo. Abang jangan main gebuk, abang ladang biarin kalem. Lu jangan banyak ribut, duduk aja di dalam. Bawel, bawel lu nanyain mulu, ketawa. Ayo, bawel. Apa gua? Tuh abang salah masuk. Hah? Lu ketawa mulu. Dia ketawa mulu. Makanya lu kalau nyanyi jangan terlena ngeliat ketampanan gua. Lu selalu memandang wajahku sih. Di sini APG aja kalau ngeliat sih, kalau gua lagi lewat. Wah, Saipul Jamil, gua diam aja. ABG mata lu picek orang nenek semua. Wah, di depan tadi gua turun dari Lamborghini tuh, mobil yang mahal. Hah? Lu aja jalan kaki. Lamborghini tuh yang knalpotnya hitam. Bajai. Gua panggil Saipul Jamil, gua diam aja. Udaan dia bang. Lu pengen kencing apa pengen dikencingin lu? Sekarang boleh masuk, lampunya udah hijau. Lu dong yang begitu. Ada handphone nggak? Telepon main nih, bininya aja tawa mulu. Halo, eng aja. Eng. Orang kan nama siapa nih? Bang Mandor, gaya ya kan. Inilah dia artis kita, Bang Mandor. Inilah dia Sasi, bagus. Maeng, enak. Pulang ngadu nih. Bang Ucup ngopi yuk. Iya, ngopi. Kok nggak ada makanannya? Silakan Bang Ucup, sumpit dari lubang angin. Ayo nyanyi lagi yang enak, yang lain. Apa lu nih ketawa aja, mami bengong aja. Pikiran dia 3 malam begadang. Dipanggil Jokowi kagak datang dia. Emang apa Bang? Namanya Pipi masih dipanggil Jokowi. Dia namanya Pipi dia. Orang namanya Pipi dipanggil Jokowi, gimana lu? Nyanyi lagi apa yang enak? Yang enteng-enteng aja. Suka-suka Bang. Gue mau tinggal ngikutin lu. Lu mau di atas mau di bawah, gue mau tinggal milih. Kan ada mic itu kan, lu mau di atas apa mau di bawah? Iya nggak? Ngeles dikit. Mic-nya yang itu nggak enak, mic gue nih enak. Mic abang kekecilan. Ah, ya kalau dipegang gede. Tuh suaranya halo halo tuh kan kenceng. Halo halo, kau tahu aja lu ya. Sekarang namanya bukan Ucup Jambu lagi. Siapa? Ucup Dablek. Ucup Dablek. Gak enak banget bikin nama. Baca Ucup Dablek. Ya kagak ada manggil gua. Ayo nyanyi lagi. Kembang jatuh dah, yang gampang-gampang aja dah. Ah iya. Kembang jatuh dulu dah Bang. Ayo. Coba lu ngadep sono. Nggak pakai pempes sih nyanyi. Ngompol dah. Lu main teplak-teplok aja lu Bang. Pakai pempes, mumpung laki lu kagak. Kalau di sono gua dimanyunin aja, kalau temu aja. Ya. Dari mana? Apa boleh numpang bertanya? Sudi kirani seiring jalan bersama. Abang runya, apa kira? Gua kaget kok bocah mada jadi kecil begitu. Di depan itu. Mat siang bu. Ho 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 ho. Ho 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 ho. Ngapa jadi kayak jin tomang lo? Ho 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 ho. Itu tadi lagunya apa? Kembang jatuh. Jatuh. Kayaknya pulang kagak masak nih. Emang apa bang? Hah? Kompornya meledup, gasnya mahal. Lagu yang enak aja nih. Amel duduknya situ dulu. Ntar kalau capek pulangnya susah. Ya, kita yang agak ngebeat. Yang agak ngebeat.